M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse kulikonse kumene muli lero lino pa program ina pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero lachinayi pa 21 August mchaka chino cha 2025. Mawu othoyamba tiwatenga kuchokera m'buku la Oweruza mutu wa 11 kuyambira ndime ya 29 mpaka 39. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amese Chiumya kuchokera ku St. Denis Parish, Lumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wathu woyera ukuchokera pa Mateyo mutu wa 22 ndime ya 1 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala, a Congregation of the Holy Spirit, CSSP. Kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spiritual Center, Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Oweruza. Pamasiku amenewo mzimu wachauta udasikira Yefita, ndipo iye adanyamuka nazera ku Giliyadi ndi ku Manase. Adafika ku Mizipa, mzinda wa Giliyadi, ndipo kuchokera ku Mizipako adakafika kumbuyo kwa Amoni. Yefita adalumbira kwa chauta kuti, mukandithandiza kugonjetsa Amoniwa, aliyense amene atuluke pa khomo pa nyumba yanga kuzandichingamira pobwerera nditagonjetsa Amoniwa azakhala wake wa chauta, ndipo ndizampereka kuti akhale sembe yopsereza. Choncho Yefita adawoloka kuka kwa Amoni kukamenyana nawo nkhondo, ndipo chauta adamuthandiza kuwagonjetsa. Adawakanthadi kuyambira kwa Alole mpaka pafupi ndi mzinda wa Miniti, mizinda 20 ndiponso mpaka kwa Abele Keranimu. Motero Amoni adagonjetsedwa ndi Aisraeli. Pambuyo pake Yefita adabwerera kwawo ku Mizipa, ndipo adaona mwana wake wamkazi akutuluka kuzamchingamira akuyimba ng'oma ndi kuvina. Iye anali mwana wake mmodzi yekhayo, analibenso mwana wina wamwamuna kapena wamkazi. Yefita atamuona mwana wake wamkaziyo adang'amba zovala zake nati, kalanga ine, iwe mwana wanga, wandidula mtima, ndipo wandibweresera mavuto akulu kopambana, pakuti ndidalonjeza chauta ndi pakamwa panga, ndipo sindingathe kubweza malumbiro anga. Mwanayo adayankha kuti, Atate, ngati mwalonjeza chauta ndi pakamwa panu, chitani zimene mwalonjeza, pakuti tsopano chauta wakuthandizani kulipsira Aamoni, adani anu. Iye adamuwuzanso bambo wakeyo kuti, mundichitire ichi chokha, ndilekani miyezi 2 ndizikayendayenda ku mapiri, kuti ndizikalira pamodzi ndi azanga, kuti ndikufa ndili namwali. Bambo wakeyo adamuwuza kuti, pita. Adamulola kuti apite pa miyezi 2. Choncho mtsikanayo adachoka pamodzi ndi azake kuka ku mapiri, namakalira kuti akukafa osakwatiwa, opanda mwana. Miyezi 2 itatha adabwerera kwa bambo wake, ndipo adamuchita monga adalonjezera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhula ndi anthu aja mfanizo. Adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Mfumu ina idakonzera mwana wake phwando la ukwati. Idatuma antchito ake kuti
akawauze anthu amene adayitanidwa kuphwandoko kuti azibwera. Anthuwo nkukana. Idatumanso antchito ena kunena kuti, kawawuzeni oyitanidwa aja kuti chakudya chakonzeka, ndapha ng'ombe ndi nyama zina zonenepa, zonse zakonzeka, bwerani ku phwando la ukwati. Koma oyitanidwawo sadalabadireko. Adangopita kuzawo, wina kumunda kwake, wina ku ntchito yake ya malonda. Enawo adagwira antchito a mfumu uja nawazunza nkuwapha. Pamenepo mfumu idapsa mtima kwambiri kutentha muzi wawo. Pambuyo pake idauza antchito ake kuti phwando la ukwati ndiye lakonzekatu, koma oyitanidwa aja anali osayenera. Pitani sono ku mphambano za misewu, mukayitane aliyense amene mukampeze kuti abwere kuno ku phwando la ukwati. Apo antchitowo adapitadi ku misewu nakasonkhanisa onse amene adawapeza, abwino ndi oyipa omwe, mwakuti nyumba ya phwando idadzaza ndi anthu. Pamene mfumu ija idalowa mnyumbamo kukaona anthu ozadya phwando aja, idapezamo wina amene sadavale chovala cha ukwati. Tsono idamufunsa kuti, kodi iwe olowa bwanji muno opanda chovala cha ukwati? Iye uja adangoti chete. Apo mfumuyo idauza anyamata ake kuti, mmangeni manja ndi miyendo mukamponye kunja kumdima, kumeneko azalira ndi kukukuta mano. Tsono Yesu adati, inde oyitanidwa ngambiri, komatu osankhidwa ngowerengeka. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zonse zakonzeka, bwerani ku phwando la ukwati. Koma oyitanidwawo sadalabadireko, adangopita kuzawo, wina kumunda kwake, wina ku ntchito yake ya malonda. Kuti timvese bwino uthenga wa lero, mwina kuti timvese kukhumudwa kapena kudandaula kwa wokonza phwando, ndimafuna kuti wina aliyense aganize payekha. Tangoganizani kuti mutakhala inuyo mungamve bwanji. Mutakhala inuyo mungamve bwanji mutakhala kuti mwakonza phwando. Muja timachitira nthawi zambiri zimene zimatipangisa kuti tisonkhane tisangalale. Kaya tikukumbukira tsiku lathu lobadwa, kaya tikukondwerera anniversary, kaya ndi aukwati, kaya ndi aunsembe, kaya ndi kuti mwana wapambana mayeso, wapanga graduate, wakhonza bwino. Muganizire zikondwerero zosiyana-siyana ndi zina zonse zimene zimatisonkhanisa, zija zimatituma kuti tisonkhane pamodzi tisangalale. Tiyerekeze kuti mwakonza zisangalalo. Ndiye mwayitana anthu 200. Mwayitana 200 kuchaka abwere, ndipo pali komiti imene kuyendesa za chakacho. Siku la phwando lifike, inu mukonze zakudya za anthu 200. Mukonze zakumwa za anthu 200. Ndiye chairman wa events okonza oyang'anira zochitika abwera akuuzeni kuti tikuchedwa kuyamba chifukwa anthu amene tinawayembekezera kuti abwere sanabwere. Tikuyankhula pano kumalo kumene tinakonza kuti tipangire phwandoku kwafika anthu 20. Anthu 150 apereka ma excuse, ndipo 30 mafoni awo ndi ozima. Mungamve bwa? Ndikukhulupirira kuti chimene chinaoneka ngati chikhala chisangalalo, chimene zimaoneka ngati zitipasa chimwemwe, zikhonza kutipasa chisoni. Chifukwa tiyamba kuganiza kuti zakudya zimene tinakonzera anthu 200, anthu 20 azidya bwanji? Zakumwa zimene munakonzera anthu 200, akazimwa anthu 20, simunyamulapo ngozi? Mukhala ndi nkhawa, mukhumudwa, mukhonza kudandaula, chifukwa zikhala kuti zinthuzo zakusokonekerani. Olo atakhala kuti zifukwa za anthu amene sanabwerewo ndi zomveka bwino, tiyerekeze ena apita kumaliro, mukuyabe, mukuira omwalirayo, muzinawonso masiku onse wangasankhe kumwalira lero, kukhala ngati anthu amasankha siku lomwalira. Atakhala kuti mwamva zoti ena kwawo kunabwera wakuba,
ndiye chifukwa cha zimenezo zawasokonezera mudi, akuthamanga kupita ku polisi, apolisi auza kuti akhale pa nyumba, abwere afuna ayenderepo, atenge statement ndi zina zotero, mukhumudwabe. Olopata zifukwa zomveka, ndikunena kuti tikhoza kukhumudwa zimene zimaoneka ngati zikhala zotipasa chimwemwe zitipasa chisoni. Zimene zikufanana ndi zimene tikuzimva mu Uthenga Woyera. Ambuye Yesu akupereka fanizo la kuyitanidwa kwa anthu ku chikondwerero. Zimene zikutiphunzitsa kuti Mulungu amatiyitana ku moyo wa chimwemwe. Chikhristu si chipembedzo cha chisoni. Chikhristu ndi chipembedzo cha chimwemwe. Tikawerenga kalata ya Paulo woyera kwa Afilipi, mutu wa 4 ndi meya 4, amanena kuti muzikondwa nthawi zonse, ndipo ndikubwerezanso kuti muzikondwa. Amanena kuti mmene Paulo amalemba kalata imeneyi anali ku ndende. Koma ngakhala anali ku ndende, amapeza chimwemwe. Chimwemwe chake sichimachokera ku zinthu, ayi, chifukwa nthawi zambiri ku ndende sikukhala kwabwino. Chimwemwe chake Paulo amachipeza pozindikira kuti Mulungu ali nane. Ngakhale m'masauso anga, ngakhale m'mavuto anga asiku ndi siku, Mulungu ali nane. Mulungu sananditaye. Paulo kanatha kuyankhula amene amayankhulira uja wolemba Masalimo 23 kuti chauta ndiye m'busa wanga, sindizasowa kanthu. Chimwemwe cha Paulo chimakhala chonena kuti ngakhale akukumana ndi mavuto, umapozindikira kuti Mulungu sanamusiye, Mulungu ali naye m'mavuto omwe akudutsa naye limodzi. Zimenezo zimampatsa chimwemwe chachikulu. Choncho nena kuti Mulungu amatiyitana ku chimwemwe. Mulungu chimwemwe amafuna kuti chimwemwe chathu chiyambire pansi pompano. Akhristu akhale anthu achimwemwe. Kumbukirani kuti ngakhale zipaso za Mulungu Mzimu Woyera pali chimwemwe. Mukawerenga kalata ya Paulo woyera kwa Galatiya, mutu wa 5 ndi meya 22 mpaka 23, muona kuti akukamba za zipaso za Mzimu Woyera. Chipaso choyamba amanena cha chikondi, ndipo chotsatira chakecho amakamba za chimwemwe. Kuti Mkhristu azikhala munthu wa chimwemwe, Mkhristu azikhala munthu wa nsangala, Mkhristu azikhala munthu womatha kumwetulira. Osati nthawi zonse kukhala ngati akudya mandimu, osati nthawi zonse azikhala ngati akumeza khaya ndi malezala, khaya kumeza masingano. Ayi, Mkhristu azikhala munthu wa chimwemwe. Osati ndikunena kuti akhale munthu womangoseka wamba, paliponse akuyenda akhala akuseka. Tinenanso kuti china chake chasokonekera munthu. Koma akhale munthu amene nkhope yake, moyo wake uzazidwe ndi chimwemwe. Ndiye Mulungu amatiyitana ku moyo wosatha, akutiyitana kukhala Akhristu kuti chimwemwe chathu tichiyambire pansi pompano chikapitirire kumwamba. Mulungu wathu ndi wabwino, ndipo sangatiyitanire ku zinthu zolakwika. Mulungu wathu ndi wachikondi, ndipo sangatiyitanire ku zinthu zoyipa zoti zitiwononge. Mulungu amene ndi wachikondi amatiyitanira nthawi zonse ku zinthu zabwino, ndipo amafuna kuti ifeyo ngati ana ake tizikhala mu zabwinozo. Ndi chifukwa chake samatopa kutiyitana nthawi zonse. Ndi khumbo lake Mulungu kutiona ife ana ake nthawi zonse tikusangalala. Koma sono onani ma excuse amene anapereka anthu amene anakana, amene analephera kupita ku chikondwerero. Mufanizo limene taliona, anapereka ma excuse omveka bwino. Wina wapita kumunda kwake, wina wapita ku ntchito zake za malonda. Kutiphunzitsa kuti nthawi zina tikhoza kulephera kapena kusemphana ndi chiyitanidwe cha Mulungu, osati tikukapanga zinthu zolakwika. Ayi, tikhoza kukhala kuti tikukapanga zinthu zabwino, zinthu zimene zifuna kuti zitukule moyo wathu, zinthu zimene ndi zaphindu. Koma nkhani ikhala yonena kuti zaphindu zimene timazitenga kuti ndi zaphindu panozo, ndi zaphindu kuposera kuyitana kwa Mulungu. Kuti chimene ndimachiona ngati chinchonyadisa, ichi nchopereka chimwemwe, ichi nchopereka ufulu, ichi nchopereka moyo wabwino, chimenecho tikachiyerekeza ndi kuyitana kwa Mulungu, tinenanso kuti kuyitana kwa Mulungu kuwafoka zabwino kwambiri ndi zimenezo. Tikatero tikhala kuti ndife anthu amene mwina tayiwala zoti moyo wathu wapansi pano uzatha. Mulungu atithandize kuti tikakhala ndi mwayi wosankha chiyitanidwe chake ndi zathu zapansi pano, olo zapansi pano zizikuoneka zokoma, zothobwa m'maso, tizisiye kuti titsatire kuyitana kwa Mulunguko. Ambuye akhale nanu.